Хоһоон Төрүт түөлбэтэ, ааҕааччы Федорова Марианна, төрдүс А кылаас үөрэнээччитэ. Элиэнэ эбэттэн ситимнээх, эмпээрэ сыырынньа биэрэктээх, эргиччи үөт, хатыҥ мастардаах, эмпэлээх сүүрүктээх, үрэхтээх. Айылҕа биир кэрэ миэстэтин, бу төрүт бэртээхэй түөлбэтин хомоҕой тыллары холбооттоон, хоһуйан көрөргө холоннум. Оҕуруот аһынан аатырар, уйгулаах, быйаҥнаах өҥ буорун. Үөрэххэ үлэҕэ дьулуурдаах, үтүөкээн үлэһит дьонноро. Сандал саас салаллан кэлиитэ, кус үөрэ куугунаан ааһарын. Элиэнэ көмүөлүн муустара, үрэҕин өксөйө устарын, төрүтүм үрэҕин уутугар төгүрүк дьэс алтан ый тахсан, күһүҥҥү уу нуурал киэһэҕэ күлүгүн көрүнэ устарын, илиҥҥи мыраантан күн тахсан, ирбинньэх кыымнарын дьэргэтэн, төрүтүм дьиэлэрин түннүгэр көмүстүү күлүмнүү тыгарын, бу мантан ыраата сылдьаммыт хаһан да умнубат буоларбыт. Төрүппүт кыракый түөлбэтин, түмсүүлээх, эйэлээх ыалларын, төрүппүт кырдьаҕас түөлбэтэ, мэлдьитин бар дьоҥҥун үөрдэ тур.